Alulu Sor. Tolong, adong Lutsor. Kalep. Palua jo hami. Kalep. Nga ro Lutsor. Baen serummu, Lutsor. Kalep, boha do ho di sikola? Denggan. Tapi ajaib, Lutsor. Meam-meam aha i, Kalep? On Lutsor si tukang sihir. Ha? Tukang sihir? Di lendenganku. Halai pe naeng manonton. Boi do dohot au? Oh, dilehon donganmu. Las hian roham huida. Beta minum susu jo ho, Amang. Na adong do sihir-sihir ni on? Kalep, na lomo tu sihir, Jahowa manang sibolis? Sibolis. Tutu, ndang denggan sihir i. Sogo roha ni Jahowa tu sihir. Olo do ho marmeam dohot musu ni Jahowa? Tingki panombaon sasaripe, diingot ho do na taparsiajari? Ise ma on? Si Adam si Hawa. Toho, dioloi nasida do Jahowa? Daong, mangalo do nasida. Hansit roha ni Jahowa. Antong, songon dia do molo ndang dioloi ho Jahowa, jala marmeam dohot musuna? Las manang hansit rohana? Hansit. Tutu, olo do ho mambaen hansit roha ni Jahowa? Daong. Ndang olo mambaen hansit roha ni Jahowa. I do, omak pe ndang olo molo dibaen ho songon i. Molo songon i, tu dia ma tabaen on? Malo do ho, Amang, las hian roha ni omak. Diboto ho do muse, ise na marlas ni roha? Jahowa. Tutu, holong hian do roha ni Jahowa tu ho ala dioloi ho Ibana. Eh, boha molo hita marhua? Marsepeda.